Bon tardi, nos quiere yama na tur vidente y oyentenan di Solucion TV den nos programa Dialogo Universal. Nos ta hopi contento cu awe tardi un bia mas nos por ta presente y abo tambe presente den e programa Dialogo Universal presenta pa boso sirbidor Tortianga y tambe awe tardi hunto cu nos invitado special kende ta Wendell Hoy. Awe tardi cu nos lo bay dialoga riba loke mi a intitula awe tardi Aliansa y aliadonan firma pa e dianan di futuro. Aliansa cu aliadonan a firma pa e dianan di futuro. Nos por ta mirando riba e screen comprendiendo de ke se trata y kico nos lo bay dialoga riba dje awe tardi hunto cu nos ruman Gwendel Hoy, kende no ta desconoci pa bosan y manera semper den nos cuminsamento di programa nos lo bay abriele cu un oracion pidiendo e presencia di nos Señor Jesucristo y nos ke pa bo compaña nos den e oracion. Nos ker a pidi Wendel ke por abri cu e oracion den e programa pa nos. Nos ta reza. Danki Señor un bia mas nos ta yama bo pa bo amor, danki pa bida, danki con bo cuida pa nos, danki cu bo a trece nos aki na awe tardi Señor, pa nos por papia, dialoga Señor, tocante cosnan importante Señor cu bo ke bisa nos awe. Nos ta pidi bo bendiciona e programa akinan, bendiciona ruman Yanga tambe pa su tempo cu e tin ke den esaki y keda cu nos den forma special awe tardi ta nos pidimento den nomber di Jesus. Amen. Masha masha danki ruman Wendel. Hopi contento cu bo ta ewe pa nos por dialoga riba e tema Aliansa cu Aliadonan a firma pa dianan futuro. Mirando y scuchando cuanto aliansa ta e convenio geopolitico y religioso a wordo firma pa e ultimo shen añanan, esta e ultimo siglo, ta wordo deskribí kaba den e buki di Daniel, i manera nos ta mira riba pantaya akinan aki, tur e firmamentu, kombenionan, aliadonan, etsetera, pa ku e ultimo shen añanan. P'esei, nos lo kuminsá den e buki di Daniel, kapitu kapítulo ocho, versíkulo diesnuebe te ku bintidos. E ta bisa, I el a bisa, Mira, mi ta bai laga bo sa kiko lo sosodé na e periodo final di e indignashon, pasobra e tin di hasi ku tempu stipulá di e fin. Versíkulo 20, E karné chubatu ku bo a mira ku e dos kachunan ta representá e reinan di Media i Persia. Versíkulo 21, I e kabritu chubatu yen di lana ta representá e reino di Gresia. I e kachu grandi meimei di su wowonan ta e promé Rei. rei. Versíkulo 22 ta bisa, I e kachu ta kibra, i e kuater kachunan ku a sali na su lugá ta representá kuater reino ku ta lanta for di su nashon, ma no ku su poder. Akinan nos ta mira ku Dios revelando den un símbolo di e kabritu chubatu yen di lana, representando e reino di Gresia ku ta bini tumbando e reino di Medo i Persia. Anto e gran rei ta Alexander e Grandi, ku no ta, mi kier sa ku el a goberná solamente pa un ocho aña, di su 25 aña pa 33 aña, e ta muri, anto kuater rei ta goberná Gresia. Pero foi un dje reinan aki, dor dje kuater reinan ei. Mi ta bai lesa versíkulo 23 te ku 25, ta bisa, I durante di e último periodo di nan reinado, esta e kuater reinan ku a tuma posishon, ora ku e transgresornan a yega na e kolmo di nan maldat, un rei lo lanta. Akinan nan ta kaminda e reino di Roma imperial ta drenta via di un dje reinan di Grecia aki. Insolente i eksperto den tramentu di komplòt. I e lo bira mas poderoso, ma no dor di su mes poder, i e lo destruí na un manera ekstraordinario i lo prosperá. I lo hasi loke e ke, e lo destruí hòmbernan poderoso i tambe e pueblo di Dios. I dor di su astusia e lo hasi engaño prosperá bou di su influensia, i e lo halsa su mes den su kurason. E lo destruí hopi miéntras ku nan ta trankil di nan. Tambe lo e lanta kontra e prens di prensnan, ma lo e wòrdu kibrá i no ku man di hende. Lo lanta un rei kual ta e Imperio Romano. Daniel kapítulo shete, versíkulo ocho ta deskribié di un manera pa nos por komprondé ku despues di Gresia na ai un seis ocho e poder romano ta drenta den historia. Ta promé be den historia ku e sistema Western, Europa di West, ta drenta den historia di mundu. Miéntras ku mi tabata ta Daniel shete versíkulo ocho, mi tabata kontemplá e kachunan ku tabata tin riba su kabes, ata un otro kachu chikitu a sali meimei di nan, i tres di e promé kachunan a wòrdu ranká ku rais ku tur su dilanti. Ata e kachu aki tabata tin wowo manera wowo di hende i un boka ke tabata gaba mashá. Anto e kachu aki e e. Sa bo ta buska mi. E kachu aki m'a yeba e boys. E kachu aki ta e kachu ku m'a lesa awoi den Daniel ocho 25 ku ta halsa su mes. Anto ta bisa ki nan ke ta devor tabata devorá garna i trapa tur. Pianan di loke ku a sobra di e reinonan. Ke men bo ta mira ku di un seis ocho pa kuater shete seis e reino romano huntu ku tur esnan ku tabata afiliá den e reino aki ku ta awe ta e Union Europeo, e dies kachunan aki. Nan ta sali bek fo'i dje reino, imperio, na aña 476. Anto e rei ku ta sali pa tumba tres bek ta e sistema papal ku ta drenta den mundu. Pero mi ke lesa e ora ei versikulo 19 di Daniel kapitulo shete. 19. Na shete 24, mi ta 19 ta bin despues, so m'a buta 19 pero mi no ta mir'é. E ta puntra ku mi tabata kere sa e nifikashon eksakto di e di kuater bestia, ku tabata diferente for di tur e otronan, masha spantoso mes ku su djente di heru i su uñanan di bròns, i ku tabata devorá i garna trapa tur ku loke a sobra. Anto na 24 bisa, Pa loke ta dies kachunan for di e reino aki, esta, e reino, Imperio Romano, dies rei lo lanta. I un otro lo lanta despues di nan, i lo ta e lo ta diferente for di esnan promé, i lo e hasi e tres reinan someté nan mes na dje. E rei aki, kual ta e sistema despues di Imperio Romano a bini e sistema di Roma papal, ta perde su forsa pa medio di Revolucion Frances na diesshete nobenta i ocho, pa medio di e ta perde su forsa. Sin embargo, loke nos ta mira riba e pantaya ta ku na diesnuebe bintinuebe, diesun febrüari, e ta risibí su poder bek via Mussolini ku ta outorisá pa Roma, esta Vaticano, bira un estado ku su mes rei, kual ta e sistema papado sigui den un aliansa hasí ku Mussolini. Entonces esaki ta e promé aliansa yamá tambe e Aliansa Letran di diesnuebe bintinuebe. Dor ku nos ta papia awe tardi di aliansa, Mi ta mustra e partinan aki pa nos komprondé ku ta e shen añanan esta nèt un siklo kuantu aliansa ta wòrdu firmá. Anto nos ta bai e ora despues di Mussolini na 1929 na 1945 kaminda Roma ta firma ku United Nation despues di Segundo Guera Mundial na Vaticano pa un símbolo di pas. Anto e ora ei Ezekiel shete 25 ta bisa, Ora e angustia bin, nan lo buska pas, ma lo no tin pas. Anto Ezekiel 13 dies ta bisa, Pasobra si pasobra nan a gaña mi pueblo bisando, Pas! Miéntras ku no tin pas, ora nan traha un muraya, mira, nan ta pleiste ku kalki bisando tin pas. Sinembargo, nos ta mira awendia ku ya atrobe no tin pas na mundu. Mi no sa ku bo kier a komentá riba e susesonan ku mi a komentá aki bia abou te yega na Segundo Guera Mundial. Sí. Loke bo a duna un deskripshon di chekinan di Roma. Dus for di e lantamentu di Roma nos por a mira na aña un seis ocho manera bo bisa ei nos mira Roma dominá bien abou. Den buki di Daniel tambe bo mir'é bo ta mira durante e temporada ei tambe e Mesias ta ta nase. Dus den e profesianan di Daniel tambe nos por mira esei. Anto esei ta pa hendenan ku Pa komprondé lo nos bisa e sekuensia di susesonan. Pasobra hopi hende no ta komprondé Daniel òf no no ku no ta komprondé Daniel pero e asuntu ora Roma a kuminsá reina ei. Pasobra Roma a reina di e momentu ei te den nos tempu. Amen. Ok pasobra e tabata e ta e ta e último reino ku lo reina. Pasobra Beibel ta mustra bon ku ta kuater reino tin. Ok maske nos ta papia di un seis ocho te ku kuater shete seis manera nos ta bisa ei pero. Sei ta un splitsing chikitu ku a bini den e reinado. Sí, juist. Pero e, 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 laga nos bisa, e reinado di Roma ta te ku den nos dia awe. Ok. Ok? Dus ta, ta tuma algun susesonan si ku Roma ta tuma lugá, ta tuma algun susesonan si kuné, pero e susesonan ei no ta laga di ku ta e ta esun ku ta dominá. Por ehèmpel, manera ora bo bisa ei ku na e Revolushon Franses, kaminda nan ta ku e papa prezu, Dus nan a koe papa preso berdad pero Roma a keda existi si. Si como como e e e iglesia si romano pero enta tin poder Si juist dus ta dus ta bijbel ta bijbel menciona como el a haña un herida fatal fatal ta nifica cu e no por a funciona mas Juist. pero e herida fatal no ta un herida mortal. No. Ok. Anto e ora e herida mortal ta wordo cura pa Mussolini. E ta cura bek juist e ta cura bek anto ora bo ta haña cu e ta surgi bek atrobe, Roma ta surgi bek, dus Roma ta bolbe haña bida atrobe, su herida ta kore ta bin bek. Anto, esei ta bon pa nos komprondé e parti einan. Dus no ta asina ku Roma ta stòp di eksistí òf ora nos mira na kuater, shete, seis nan Roma stòp anto ta un otro reino ta bini, no, no tin nada di haber ku esei, sino Roma ta sigui reina te den nos tempu awe, te den nos tempu awe. Anto, loke nos a mira tambe ku meta loke ta pasa si e ta kambia si di kara, e ta un Roma pagano promé, despues ta bira Roma papal. Loke nos ta yama cristian eigenlijk, pero e ta bisa un bachi cristian, no? Pero e no ta keda cristian realmente. Juist. Pasobra e ta keda un, un, Pasobra ta un mezcla di paganismo Sí, e ku ta keda un, sí, e cristianismo. ta keda paganismo, pero e ta bisa un bachi cristian. Kamba loke ta hasi ta ku su, laga nos bisa su principionan pagano, e ta duna nan nomber cristian. Bon, bon. Ok, e ta duna nan nomber cristian, enton esei ta hasi, e ta, e ta duna e cristiannan un sentido di ku pertenencia, ok, nos, nos ta hunte einan. Ok, enton esei a pasa ku ku Roma tambe, enton te awe nos ta mir'é tambe ku, por ehèmpel, ora bo mira nan ta papia di e dies mandamentu, pero ta un dies mandamentu kambiá kaminda nan ta saka e di dos mandamentu afó ku ta bisa pa no adorá niun imágen ku eseinan, bo ta mira ku ta un iglesia ku ta adorá imágen, dus ku tur e kosnan ei, kaminda di nan a keda ku e parti ei ku Dios ta prohibí hende di dje, di ta di ku ta paganismo, anto. Esei nos por mira durante e tempunan ku a tuma lugá te den nos dia djawe. Ta pa nan por rekonosé tambe awe ora nos ta papia di e bestia ku tur e kosnan ei, pa nan por rekonosé ta di kiko nos ta papiando. Bon, bon. Danki, Wendel. Eigenlijk loke nos a yega e ora ei ku nan a firma sierto akuerdo den un Segundo Guera Mundial pa nashonnan no bringa pa por tin pas mundial etcetera. Esei a wòrdu firmá atrobe e akuerdo ei. Na na Club di Roma na 1945. Ok. Sigui pa e aliansa ku United States America entre Ronald Reagan i Juan Pablo Segundo, esei a sosodé entre 1989 pa 1991. Kual aliansa? Revelashon 13, uno ta bisa. E motibu eigenlijk ku e aliansa aki eigenlijk no ta no ta un aliansa muchu bon ku United States America a hasi. Dikon? Nos ta resa Revelashon 13 versikulo un te ku tres, e ta bisa, E tabata pará kantu di laman i mi a mira un bestia ta subi sali for di den laman. E tabata tin e dies kachunan i e shete kabes, i riba su kachunan tabata tin dies diadema, i riba su kabesnan tabata tin nòmbernan di blasfemia. E bestia ku mi a mira tabata manera un leopardo, su pianan tabata manera pia di ber, i su boka ta manera boka di leon, i e dragon a dun'é su poder, su trono i gran outoridat. I mi a mira un di su kabesnan, manera bo a bisa awor ei, Wendell, komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, i su herida fatal a wòrdu kurá, kual nos a deskribí den historia. Ya. Anto e ora ei henter tera, e ta bisa, a keda asombrá i a sigui tras dje bestia. Manera bo a bisa ku su reinado a sigui tòg. Te nos te na nos tempu. Pero ki ta pasa? Dios ta buta United States of America surgi den historia, den Revelashon 13, e mesun revelashon e ta mustra bo e bestia ei. Anto awor Dios ta mustra bo ken el a laga un, mi a mira un otro bestia ta subi sali for di den tera. E tabata tin dos kachu manera lamchi. E tabata papia manera dragon. E ta ehersé tur outoridat di e promé bestia den su presensia. E ta hasi tera i esnan ku ta biba den dje adorá e promé bestia kende su herida fatal a wòrdu kurá. Akinan bo ta mira ku loke Ronald Reagan a firma, nan a yam'é perestroika, pa basha e muraya di separashon ku tabata tin na Alemania entre e paisnan demókrata i e Oost ku ta komunista, kual Rusia tabata tin poder riba e mitar. Nan ta sera un kombenio einana bashando e muraya abou, pero e kombenio a haña forsa den United States America kende a nanse komo un pais di libertat kaminda tur persiguishon di di den Europa kontra di di protestantismo ku bo a bisa a kuminsá for den siglo dieseis bin ariba pa kibrando e poder un tiki. di di loke ta e poder romano papal. Pasobra ya no tabata Romano Imperio mas, sino papal, ku ta un semi-kristian mesklá ku paganismo. Sin embargo, nan ta drenta den un kombenio aseptando e ora ei religion i estado a uni huntu. Pero pa basha e muraya di Berlin abou, kual ta perestroika, pa kibra ku komunismo. Ok. Juan Pablo Segundo representando komo e rei di Roma Vatikano, di loke Mussolini a dun'ele, ku e ta un rei tambe. Anto p'esei e ta e ta hasi aliansanan ku e nashonnan, ku e reinan di mundu, pasobra e tambe ta un rei. Anto e kos ta, Wendell, ku e ta e pais di mas chikitu na mundu, 44 kilometro kuadrá. E no tin un pueblo manera otro reinan pa bo konsider'é rei ke mester atendé kuné. Pero tòg e ta forma parti den United Nations fena 1947, pero solamente e por partisipá, e por konsehá, pero nan ta konsider'é ke no ta den e paisnan ku ta afiliá na United Nations. Kiman bo ta mira ku par di kos ta sosodé na mundu ku hopi be hopi hende no sa ni no ta komprondé. Pero pa bo komprondé bo tin di lesa Beibel kaminda Revelashon 17 versíkulo 3 te ku 5 ta bisa, El a hiba mi den spiritu den un desierto i mi a mira un muhé, muhé ta símbolo di iglesia, sintá riba e bestia. Kual e bestia ta símbolo di loke nos a mira? Skarlata yen di nòmbernan di blasfemia. Ata e bestia aki, ku tabata tin shete kabes, dies kachu, atrobe e kachunan. E muhé tabata bistí na púrpura i skarlata, dorná ku oro, piedra presioso, pèrla, i den su man tabata tin un kopa oro yen di abominashon. Ku kosnan impuru di su inmoralidat. Na su frente tabata tin un nòmber skirbí, un misterio, E Gran Babilonia, mama di prostitutanan, di abominashonnan di tera. Akinan ta bisa ku e ta representá abominashonnan di tera. Anto den Revelashon 18 versíkulo 3, pasobra tur e nashonnan a bebe di e biña di e di e pashon di su inmoralidat. Komersiantenan tambe di tera a bira riku pa medio di abundansia di su luho, i tambe tur a bebe fo'i dje biña ei. Anto, mi ke pa bo komentá un tiki pa nos mira kon poko poko tur e nashonnan ta bebe dje biña ei i nan ta bisa ken por kontra e poder. Anto e poder nos a mira ku a wòrdu di duna na dje pa motibu di e dragon a dun'é su outoridat riba mundu. Sí. Dus, akinan atrobe den loke bo a lesa. Ora nos bai bek na kuminsamentu di Revelashon 13, bo ta mira atrobe ku ta un poder pagano atrobe. Ok, bo ta mira akinan e ta bisa, I e bestia ku mi a mira tabata manera un leopardo. Si nos lesa kapítulo 13 di Revelashon, versíkulo 2, ta bisa, E bestia ku mi a mira tabata manera un leopardo, i su pianan tabata manera pia di ber, i su boka manera boka di leon. Ora nos bai bek den profesia, nos ta mira ku e tres bestianan ei Te bestianan di Daniel 7. Amen. Ok? Nos ta mira ku te bestianan di Daniel 7. Ke men di, e bestia ku nos ta mira akinan ku ta surgi, e tin karakterístika di tur e tres bestianan ei. Sí. Den dje. Tur e tres bestianan ei ta bestianan pagano. Ke men di, e bestia di kuater akinan ta un bestia ku tin tur e karakterístikanan di paganismo den dje. Ke men akinan atrobe bo ta Ku mira a ku ta. surgi komo Juist. komo imperio bini yega te na dje. Asina mes. Ke men di, bo ta mira. Na mi wak si den Daniel si mi por haña e parti Si aki manera tambe. ora e ta kuminsá ku leopardo, pasobra e leopardo ta tin e kuater kabesnan, Asina ku mes. e hala e velosidat. ku e rei promé a surgi kuné, anto despues e ta parti den e kuater reinonan, p'esei e leopardo ta tin kuater kabes. Sí, dus. Anto via un dje kabesnan ei, Roma ta Ta drenta surgi, komo imperio juist. den mundu. Dus ora nos mira ku e bestia akinan den Revelashon diestres dos, nos ta mira ku e ta menshoná e tres bestianan ei, ku ta e leon, e leopardo ku e ber, ku ta parti di e bestia di kuater ku ta belante ku ta Roma. Si bo wak bek den Daniel shete, bo ta mira tambe e ta bisa den Daniel shete diesdos ta bisa, Pa loke ta e otro bestianan, nan dominio a wòrdu kitá, ma nan bida a wòrdu prolongá pa un periodo di tempu stipulá. Ta nifiká ku e paganismo di nan a sigui eksistí. Ke manera di komo reinonan a kai, pero nan paganismo a sigui eksistí. Des te den den ta Roma. Ke manera di ora ei ta, des e ora ei e Roma pagano ta e dragon e ora ei. I e dragon a duna su poder i su trono di gran outoridat na esun ku a surgi e ora ei, ku ta Roma papal. Ok, dus ora ei atrobe akinan bo ta bolbe mira atrobe e mesun sekuensia ku Beibel ta mustra bo atrobe ku e Roma papal ta un Roma pagano e ta. Dus ta paganismo bistí ku laga nos bisa ku un bachi un bachi kristian atrobe. Anto esei ta kosnan ku nos tin paga tinu na dje. Na Revelashon diesshete bo a menshoná algu importante tambe di e muhé di mal bida einan ku ta bisa bo ku nan a bebe di e di e biña des ku tur eseinan. Tur e reinan di tera a forniká kuné, nan a bebe di di su biña di inmoralidat ku tur eseinan, komersiantenan tambe. Pero tin un kos ku nos tin ku paga tinu na dje tambe sí, ora nos ta papia di e iglesia di Dios mes tambe, pasobra Beibel ta bisa nos bon kla ku ora Hesus ta papia di siervonan den Beibel, e ta papiando di siervonan di e iglesia di Dios. Anto aki nan ta menshoná un siervo, refiriendo na su iglesia, ta bisa e siervo den Mateo bintikuater, den Mateo bintikuater, 48, 49 ta bisa, e ta bisa, ma e esklabo malbado a bisa den su kurason, kome e esklabo ta esklabo dje shon, kome e esklabo ei ta den iglesia. E ta bisa den su kurason, mi shon lo no bin pa awor. I e ta kuminsá bati su kompañero esklabo i kome i bebe huntu ku e burachenan. Paganismo. Dus e burachenan ta esun ta ku bira burachi di e biña di muhé. Kome di asta e siervonan. Den e kaso ku Beibel ta yam'é tambe siervo malbado, pero ta siervonan di den iglesia di Dios tambe ta bebe burachi. Ta meskla i tuma e biña. Tambe ta bebe burachi, ta bisa burachi. I e shon di esklabo ei lo bini un ora i dia ku e no sa, e ta sper'é, bla bla, e ta sigui bisa. Kaminda pa bo mira ku Dios no ta skonde ningun informashon. Oke, kaminda den iglesia tambe tin bebemento di burachi. Bon bon. E ora ei, pasobra e ta menshoná aki den, e ta papia di un siervo fiel. ku ta duna kuminda na tur su otro ke me ta duna bon kuminda, ta duna bon informashon, pero tin un siervo infiel tambe den e mesun iglesia ei ku ta kuminsá bebe burachi. Anto ta p'esei Hesus a bisa bisa kuidou ku e pan dje fariseo. Asina mes, anto Hesus ta kuminsá tambe, Mateo bintikuater bisa bo, kuidou pa ningun hende no gaña boso. Amen. Pasobra si tin siervo ku ta bebe burachi den iglesia, probablemente ta bin engaño for nan tambe. E ta bon ku bo bai na Wendel pasobra awor aki mi ta bai deskribí e ora ei kiko pasa den historia kaminda nos ta bisa ku e protestantnan for siglo dieseis, reformista protestant, kual Lutero a sali foi di foi di iglesia romano mes pa sostené e otro protestantnan ku ta tei kaba den e paisnan di West Europa, anto ku tur e iglesianan protestant, Papa Francisco awor na lugá ora ora Papa Juan Pablo a a kabe firma kaba un akuerdo ku luteranonan na diesnuebe noventa i nuebe pa 2001, bo ta haña awor ku Papa Francisco ta yama tur e paisnan, tur e iglesianan protestant i tambe sobrá religionnan na 2019 na Rusia pa firma akuerdo ku no tin protesta mas kontra dje komo kristian. Manera bo a bisa ei. Pero solamente e ta keda komo e kabesi di tur religion, komo kabesi di kristianismo. Anto e ora ei bo ta mira ku Juan Pablo a inisiá esei ku e CTC na Europa, ku luteranonan na 1999 pa 2001, anto Papa Francisco na 2017. Kamba nan a firma atrobe akuerdonan, aliansa ku aliadonan firma. Anto tur e akuerdonan ku aliansa riba kambio awe ku nos ta mira tambe riba kambionan klimátiko kual tambe a firma akuerdonan geopolítiko i tambe religioso dia 31 òf a bai pa firm'é pero e no a konkluí 31 di òktober 2021 ta biñanan babilóniko ku nashonnan i religionnan ta bebiendo, siendo Dios a bisa su pueblo pa no traha aliansa ni kombenio. Awor bo papia di e pueblo, e sirbientenan di Dios tambe ta kuminsá bebe i kome ku burachenan. Anto Dios a bisa nan den Éksodo 23. 32 i 32, No sera ningun aliansa ku nan ni ku nan diosnan. No permití nan biba na bo tera, pa nan no hasi bo peka kontra mi, pasobra si bo sirbi nan diosnan, esaki lo ta un trampa pa bo sigur. Esei tabata e motibu ku mi ke bisa ku United States, Amerika, Su lantamentu den mundu komo Revelashon 13, versíkulo 11, Mi a mira un otro bestia subi sali fo'i di den tera. E tabata tin dos kachu manera lamchi i e tabata papia manera dragon. Dus, e ta fundá komo kristian protestant ku konstitushonnan asina bon. Si nos mir'el na Deuteronomio 4, versíkulo 8, versíkulo 5 te ku 8, Mira, mi a siña boso statutonan i huisionan meskos ku Señor mi Dios a ordená mi, pa boso hasi asina na e tera ku boso ta bai drenta pa poderá. Nos sa ku United States of America a krese bira un pais ku a wòrdu poderá, kitá fe dje indiannan. I tambe despues tur e protestantnan bini einanan i a forma e 13 estadonan promé di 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 nashon United States of America ku a krese bira awe 52 estado. Ke men e ta bisa boso ta bai drenta i poderá. Asina anto warda nan i kumpli ku nan, pasobra esei ta boso sabiduria i boso komprendementu den bisa di e pueblonan ku lo tende tur e statutonan aki, lo bisa, Siguramente e nashon aki ta grandi, e ta un pueblo sabí di komprendementu, pasobra ki gran nashon tin ku tin un Dios asina serka dje manera Señor nos Dios ta ki ora nos yama riba dje? Òf ki gran nashon tin ku tin statutonan Huisionan asina hustu manera henter e lei aki ku mi ta pone boso dilanti awe. Anto mi ke pa nos komentá un tiki so nos te bai den un pausa pa ora nos bin bek mi mustra dikon United States America i esaki no ta referí solamente pa e Israel di pasado sino pa United States America tambe. Pero mi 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 kier tende algun comentario toch di bo riba e parti cu mi a trece. Sí, dus loke bo a mustra di e surgimento di di Merca kinan como pais protestant, anto si bo mira con poderoso Merca a bira tambe den den mundo, ta nifica cu el a bira un laga mi bisa un salvaguardia pa e libertad di consenshi. Amen. Ok, libertad di consenshi e tabata un un laga mi bisa un forsa para pa proteha esaki. Ok, anto p'esei Beibel ta mustra bo tambe ku e tabata manera un lamchi ku a ku a sali for di for di tera. Anto e lamchi ei ta representá eigenlijk den sierto sentido Hesus, ke men e e prinsipionan kristian. I e no a bini fo'i e hopi awanan ku ta simbolisá e nashonnan. E nashonnan, yes. El a Ta sali un fo'i otro tera banda. desierto, un par indian el a el a forma. Si, dus e dus laman ta separá nan fo'i otro. Juist. E espasio ta separá nan separá nan for di otro. Ok, anto bo ta mira ku el a surgi for di for di tera. Anto interesante ta ku atrobe ora bo bai den Revelashon 13 mes ariba atrobe ora nos mira ku e dragon a duna e poder i e trono i gran outoridat na na e bestia, e ta bisa i mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri. i su herida fatal a wòrdu kurá, anto despues ta bisa i henter tera a keda asombrá i a sigui su tras. Entonces ora bo mira tera a sigui a keda asombrá i sigui su tras, ta fo'i dje men tera ei bo ta mira aki bou e bestia ta sali. Entonces tera den e profesia aki ta representá Merka. Amen. So Merka ta esun ku ta bai sigui e bestia, pasobra Merka ta e kos prinsipal. Anto tin biaha nos a kohe tera komo manera hinter mundu, bèrdat finalmente Sí. hinter mundu. Sí. Pero ora bisa ku nan tera e ta referí na Merka pasobra Merka atrobe ta bisa Te a sali komo salvaguardia. Juist, Sí. juist. Dus ta, ta, ta e kontienda entre nan dos ei Beibel ta splika, ta papia di dje. Dus ta e lucha ei, dus paso es esun bes ta bai sòru pa e e esun ku a sali for di tera ei esta Merka someté na dje. Ok, dus ta esei ta e desaroyo ku e ta bai e ta bai hiba, dus pa hiba Merka someté someté na dje. Anto Pero danki Dios mi ta haña ku bo ta bisa pidi Wendel pasobra si bo mira kòrda bon e dragon a dun'é outoridat i trono. E promé bestia, anto esun ku ta surgi di dos, kende ta merka e tera, ta manera un lamchi, pero e ta kuminsá papia. Manera dragon, manera dragon. Ke men dor di su aliado, e firma ke ta firma aliado kuné. Si bo mira Merka mes, si bo mira Merka mes komo pais, nan ta bisa liber, el a surgi komo un lamchi, pero ta un lamchi ku tin algun karakterístikanan di dragon, pasobra. Ora bo wak tòg atrobe, anto akinan e e e historia di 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 sklabitut a hunga un ròl masha importante mes tambe. Anto ta un kos ku tin bia ta manera wòrdu saká fo'i den picture un tiki no. Juist. Pero e historia ei a hunga un ròl masha pasobra pa liber ku Merka tabata ta, nan tabata faboresé sklabitut tòg. Sí, te. Oké, ke men di ta un pais ku ta bisa tende, un pais protestante ta bisa no, nos un ke e opreshon. Ku a surgi di Europa. Pero tin un grupo así di minoria ku nan tabata oprimí. Anto e kos tabata marka Merka komo no masha En ta total ku libertat, ku derecho, etcetera. Apesar ku el a kre den su konstitushon. Asina mes. Dus anke ta bisa e ta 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 lanta komo manera un lamchi, e tin dos kacho manera lamchi, pero e ta papia manera dragon. Kome un ta un ta simplemente un ta ora el a bai ora el a el a someté na Roma e ora el a kuminsá papia na dragon pero el a bini ku un kos den dje kaba dus el a Sí pasobra hopi dje presidentenan Wendell tambe presidente oyentenan komprendé ku a surgi einan hopi di nan ta tin te maken tambe den un organisashon Josuita Masonri. Juist juist ok dus pasobra bo tin ku komprendé tambe ku e E merka ora el a surgi, ku ora bon, bista ta keda riba dje, bista keda riba dje, ku ora bon e e e protestantnan a hui for di Europa bini. Pa persiguishon. Pa persiguishon. Ke mende ora ei unda unda Roma tambe ta bebe e ta kuminsá wak merka tambe. Juist. Anto ta kuminsá mira ku tin hopi di e hendenan dja ke ta bai ayanan, anto magina bo nan nan nashon grandi ku ta mas poderoso, ke mende mesora su. El a drenta meimei nan. Mesora. Pa komprende, dus e ta einan tur kaminda pasobra e tin ku tèkel anto bo tin ku komprende ta profesia tambe. Dus e enemigu di Dios tambe ta studia profesia, anto e ta mira tur e desaroyonan ku ta bin tuma lugá kaminda e ta sòru pa e ta den e desaroyonan ei tambe. Kaminda ta fei un prinsipio ya kaba e e bestia di promé a bin ta atendé i tèkel e bestia di dos i pa pon'é na someté. Aunke Merka bira un pais protestant pará riba su pia grandi ku tur su ku su leinan, Sí, pero ku su tin aliadonan konstitushon, ke la ku tur firma na eseinan. Roma ku en bo Sí, sali fe dje. juist. Mi ke pa pa nan komprondé nos ta bai un pausa ku hopi tratado asta den parti di huesnan bo ta tende tratado di Roma. Sí. Dus tin sierto tratado ku Roma a traha mundialmente ku niun hende no por kibra nan, asta den husgamentu nan ta us'ele komo e tratado. Ta esei, ta p'esei awe tardi e aliansa i aliadonan firmá ta hopi bon vidente pa bo komprondé. Ora nos bini bèk, nos lo bai sigui papia algun kosnan mas, pero nos lo bai den un pousa den momentunan aki i dis nos ta bèk den bo programa Diálogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. E floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos 767 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiel ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na 767 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. September special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 6 6 43 5 6 3. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Nos ta bek den bo programa Diálogo Universal i manera semper hopi kontentu ku bo ta son sintonisando Solucion TV. Anto nos ke rekorda bo ku e programanan aki manera nos ta bisa kada be si bo ke kuater di e programanan sigui trae otro pa bo por tin un kombenamentu te sinku. Nos por buta nan riba un stek pa bo tabata pidi kua bo ke. Bo tin di bèl na e number seis 94 85 02 òf tambe si bo ke un propaganda den e programa Diálogo Universal tambe tin posibilidat ta solamente ora bo yama na e number seis 94 85 02 un ta un kos di hopi sèn ta un kos ku bo por sostené. E programa aki p'e keda eksistí den aire, pues nos ta habrí pa bo yama na seis 94 85 02 si bo ke un stek ku e sinku òf kuater programanan sigui trae otro òf si bo ke un propaganda. Pues esei ta keda na bo pa bo por yuda ku e programa aki ta keda. Tur djadumingu den aire entre mitar i tres pa mitar i kuater. Nos a kaba wòrdu wèndel na e teksto Deuteronomio kuater versíkulo ocho, Ki gran nashon tin e statutonan, huisionan asina hustu? Manera henter e lei aki ku mi a pone boso dilanti awe, kende nos a referí na Merka, ku ta join e sistema papado. Anto e ora ei, e palabra Jerusalèm, si bo partié den tres, Yer, USA, dos, e di tres, Salèm, ku ta pas, anto United States di Amerika ta keda nèt meimei den un sentro. Pero Éxodo diesnuebe, sinku ta bisa, Awor anto, si di bèrdat boso kier obedesé mi, mi bos i warda mi aliansa, bo tende? Dios ta bisa kinan aki na USA i tambe na Jerusalèm, ku ta e pueblo di Dios, ku despues a bira kristiannan berdadero, Awor anto, si di bèrdat boso kier obedesé mi bos i warda mi aliansa, ke men a ta un aliansa aki ku ta un aliansa ku Dios, e ora ei boso lo ta un tesoro pekuliar riba tur pueblo, pasobra henter tera ta di mi. Dios ta bisa ku henter mundu ta di dje, pero nos mester tene nos na e aliansa di Dios. Anto United States of America a nanse pa ku un aliansa ku Dios, sinembargo el a traha pakto ku loke no ta aliansa di Dios. Anto ta bisa, Boso lo ta mi, lo ta pa mi un reino di saserdotenan i un nashon santu. Esakinan ta e palabranan ku bo mester papia ku e yunan di Israel. Ke men, manera bo a bisa awor ei, tristu ta ku e protestantnan tambe ta bebiendo e biña di e aliansa ku a wòrdu duná dor di e dragon na e bestia, su trono, su outoridat. Anto United States America ta simbolisá kristianismo sin rei, sin monarka. Ke men, e pais a lanse sin rei, sin monarkia, pasobra Bini ariba ta tin saserdote ku monarkia. Ta nan goberná e westnan bin ariba. Ku hende ta mira awe, bo a mira ei, Rusia trobe esun ku nan a tumba su muraya, a lanta kontra un hurkania, anto bo ta mira western kontra oosten atrobe. Kiben si hende no tin un konosementu ke loke nan ku ta sosodé den historia, bo no por komprondé ta dikon. Un United States America, símbolo di cristianismo, cu a nance sin rey, sin monarkia, esta sin un papado, como e lamchi cu dos cachu, representando demócrata y republicano, un pais repúblico demócrata cu ta nifica libertad di manera manera na Roma nan ta bisa cu. Kon nan ta bis'el? Nan ta bis'el libertat ta kiko dei. No. Mi ta kòrd'é awor e guion. Anyway, su konstitushonnan i amandament ta derecho di libertat religioso pa separá religion for di estado, gobernashon fo'i religion. Pero e ta papia. Mesun kos ku dragon. Kiko nos por komentá akinan, Wendell? Pasobra el a nanse ku derecho di libertat. Pero tòg awor e ta e ta e ta e ta krea un aliansa hinka religion i estado den otro kaminda. Su konstitushon ta bisa no, religion mester ta separá for di estado. Sí, atrobe nos ta mira ku loke ta pasa akinan. Den den Daniel shete, bintikuater ta bisa, E lo bira masha poderoso, ma dor di su mes poder, ma no dor di su mes poder, i e lo destruí na un manera ekstraordinario, i lo prosperá i lo hasi loke e kier. E lo destruí hòmbernan poderoso i e pueblo santu. I dor di su astusia e lo hasi engaño prosperá bou di su influensia. Amen. Esei nos a kuminsá e fe Daniel ocho tambe. Si tin un kos ku nos mester bisa akinan tòg studiando profesia. Tin bia kisas ora nos ta studia profesia nos no ta bisa esaki hopi, anto hopi hende ta kai den e tendensia bisa si profesia su profesia, anto kisas asta esei ta pone ku hende ta pensa tambe ku nos no tin masha amor den esun di profesianan aki mes, dus p'esei mester prediká amor anto pa kon pa pa lo bisa Kontradisí profesia ora no kas. no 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 kontradisí profesia pero pa lo bisa pa duna un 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 balor agregá, un balor agregá, sí. Anto kisas nos mester laga e nan komprendé esaki wak. E profesia ta un un laga nos yam'é un liña di di tempu kaminda e susesonan ta indiká nos unda nos ta pará den tempu. Esei ta profesia. Ok, e susesonan mester indiká nos, no ta simplemente pa nos por desifrá e e e e susesonan, dus bisa ku nan a forma aliansa òf nan a hasi kiko, un ta kos ei, pero e ta indiká nos tambe unda nos ta pará, dikon, pasobra nos ta yegando na un final. I nos ta mira e kosnan ta sosodé. Juist. Dus ta bon pa nos splika esei bon, pasobra e loke nos ta papiando di dje akinan ta akontesimentonan ku ta tumando lugá segun Beibel riba un liña di tempu. Anto kaminda nos ta riba liña di tempu, tur kos ta indiká ku e koki ta kaba, e ta bai kaba. Amen. Ta p'esei nos ke pa hende komprondé. Dus no ta simplemente nos ke pa nan komprondé ke símbolo ta nifiká òf ki e paktonan Anto ta ku sin kiko. tuma un desishon di Juist, mira ku e juist, koki ta bai kaba. juist. Dus tur loke nos ta papiando di dje ta ora bo bai wak bo Beibel, ta akontesimentunan finalnan ta. Anto si e koki ta bai kaba ta nifiká ku pasobra Dios ke pa nos sa ki ora e momento ei ta yegando, dikon Dios ke pa nos sa, Pasobra e ke pa nos skohe p'e. Amen. Ok, den e kuadro ei profesia ta. Kamba e profesia no ta simplemente algun informashonnan. Konosé tur e kosnan. Si, juist, juist. Pasobra un Korintionan diestres tambe ta bisa nos esei, mi por konosé tur e, mi por tin e don di profesia i konosé tur e susesonan tur, ma si mi no tin amor, mi no ta nada. Mi no ta nada. Ok, dus loke nos ta presentando ta un mensahe pa nos por komprondé. ku Dios ta bisando nos wak riba e liña di tempu akinan, ora boso mira esaki ta sosodé, esaki ta sosodé, esaki ta nifiká ku e e fin ta yegando na su na su nos ta yegando na e fin. Es mas, Wendell, ta pa amor pa humanidat e ta revelá e kosnan na nos. Ta den e kuadro di amor ei e ta revelá e kosnan na nos. Entonces ta pa e nan por komprondé e parti ei. Pa nos bin bèk atrobe riba e parti ku bo a bisa ku Dios di tur e aliansanan ku Merka ta bai kai awor, anto ta kon bin e ta bai kai. E aliansanan, e paktonan òf kon bin, laga nos bisa e e bestia ei ta hañando asina tantu poder, hañando asina tantu atmirashon den mundu, ta pasobra aparentemente e ta e ta e ta bin ku solushonnan, oke, e ta bin ku solushonnan, anto solushonnan mi ke men di real, por ehèmpel, climate change, oke, Laudato Si, climate change ta un ta un solushon mi ke men di real pa mundu, pasobra. Mundu ta yegando na un kaminda kaminda nos ta mira ku si nos si si nos no si nos no kambia nos sistema su sistema di biba ku tur eseinan anto tur kos ta bai kaba ok anto ora ei Juist tur kos ta bai kaba anto ora ei ki e e henter e paktonan relashoná ku climate change ku tur eseinan ta ta pa salbaguardiá mundu ok pa salbaguardiá mundu di desasternan pa e mundu aki no kaba pero. Bijbel si ta bisa bo ku e mundu ta bai kaba. Ok, dus climate change of henter e paktonan relashoná ku climate change kaminda nan ta prominente den dje, kaminda nan ta tin hopi anzin pa nan. Final mi ta yega einan. Ta ta mustra ku nan ta eigenlijk kontrali di Bijbel. Nos no ta bisa ku nos mester biba kon ku ta pa destruí e mundu. No, nos ta bisando esei. Nos mester ta responsabel pa tur loke nos tin pasobra Dios a yama nos komo mayordomo. Pero un ta e climate change ei ta nos peliger di mas grandi. Komo kristian nos sa ku ta climate change ta nos peliger di mas grandi. Nos peliger di mas grandi ta bai pèrdí pa semper. Anto nos tin un Hesus ku a muri pa nos riba e krus di Kalvario ku ta yamando nos tur dia anto ta bisando nos tende. Ora bo sa mira e kos aki ta tumando lugar ta nifiká ku e yamada aki ta bai yega na un final. Juist, bo tin di tuma posishon. Pasobra e mundu aki ku nos ta bibando riba dje aki, ku nos ke protehá ku climate change, Hesus ku a muri, Hesus ku a muri pa nos, e a bisa nos, mi mes ta bai rekreé di nobo. Amen. Nos preokupashon no mester ta climate change, nos preokupashon mester ta nos alma ku mester haña bida eterna pa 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 nos por ta salbá pa semper. Entonces esei ta e kos importante ku nos mester komprondé. Masha masha danki Wendel. Ke men Wendel a bisa awor aki, e kos di mas importante ta pa nos tuma desishon pa nos por ta salbá ora e destrukshon ku Dios a bisa lo bini, pasobra ni climate change lo no bai yuda di stòp pa destrukshon no bini. Awor e mi a bisa tin algu demókrata republikano, e sentido na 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 Latijn ta bisa voice populi voice Dei, ke men bos di pueblo ta bos di Dios, demokrasia. Dus, pero kiko a pasa? Awor aki ku bo mira poko poko voice populi voice Dei no ta kontando mas loke bo ta bisando. Dikon? Revelashon diestres diesinku ta bisa, I awor mu permití na dje pa duna rosea, esta na Merka, pa duna rosea na imágen dje bestia. Pa e imágen dje bestia por papia tambe, i pa hasi ku tur esnan ku no adorá e imágen dje bestia ta wòrdu matá, uniendo religion ku estado den aliansa. Versíkulo dos te ku kuater ta bisa, I e bestia ku bo a mira tabata manera un leopardo, su pianan tabata manera pia di ber, i su boka tabata manera boki leon. E dragon a dun'é su poder, su trono i gran outoridat. I nan a adorá e dragon, pasobra el a duna su outoridat n'e bestia. I nan a adorá e bestia, bisando, Ken ta manera e bestia? I ken ta kapas pa hasi guera kontra dje? Ke men, Wendell, tur e koki ta bai na adorashon. Anto, versíkulo sinku ta bisa, I a wòrdu duná na dje un boka ke tabata papia palabranan arogante i blasfemia, i outoridat. A wòrdu duná gran outoridat na dje, ku bo a bisa, Wendell, fe despues di diesshete noventa i ocho e 1260 aña. Anto atrobe su herida wòrdu kurá, ate ta bini bèk na poder. I tur ku ta biba riba tera lo ador'é, ku esepshon tur esnan ku nan nòmber no a wòrdu skibí desde fundashon di mundu den e buki di bida dje Lamchi ku a wòrdu matá. Esei ta loke nos ta mira ku Revelashon diesshete ocho ta bisa, E bestia ku bo a mira tabata i no ta. El a pèrdè poder un ratu, e ta serka di sali for di abismo, pero e ta bai na destrukshon. I esnan ku ta biba riba tera kende nan nòmbernan no wòrdu skibí den e buki di bida, atrobe ta ripitié, desde fundashon di mundu, lo keda asombrá ora nan ta mira e bestia ku e tabata i no ta, i lo bin ate atrobe ku poder. E ta bisa e bestia aki, nos a splika kaba, ku ta nada mas ku nada ménos Roma, ku lo bai na tur e reinan di tera. Revelashon dieseis, diestres. I mi a mira e sali fo'i dje boka wak e tripartit, dragon, bestia, profeta falsu, tres spiritu impuro, pasobra nan ta spiritunan di demoñonan ku ta hasi milagernan, ku ta sali bai serka tur reinan di henter mundu pa reuni nan pa e gran guera dje dia di e Dios Todopoderoso. Ke men, henter loke nos ta mira aliansanan, anto ta pa bringa kontra e Dios Todopoderoso. Awor mi ta yega na e kaminda ku bo a bisa awor ei, gobernantenan, religiosonan, NGO'ersnan, ke men di non-governmentnan, ku ke krea reset ekonómiko, SDG ku ta kambio klimátiko, Laudato Si, Common Good, CDBC, Central Digital Bank. Currency. Ata nan aki riba nan. Build back for better, build back better, climate change. Tur bo ta mira aki nan Central Bank Currency, ya, e sistema di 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 kada be mi ta lubid'é bo sa. Anyway, mi ta lubida e SDG su su nifikashon kada be. Pero dis pa nos por mira, vidente oyentenan, unda e loke nan tur ku nos a papia aki di e aliansanan ku aliadonan ku ta tuma lugá riba nos mundu pa un bon komun, common good, kual ta pa e alkansá tambe promé ku binti trinta. P'esei Dios ta bisa, No traha niun aliansa ku su pueblo ku nan, pasobra e pueblo ta spesial. Awor ate nos a les'el na Éxodo diesnuebe, pero awor den Promé Pedro nuebe, kapítulo dos versíkulo nuebe, e ta anunsiá tambe pa nos anunsiá evangelio eterno. Pasobra e ta bisa nos ta un pueblo spesial pa anunsiá un evangelio eterno. Revelashon dieskuater, versíkulo seis i shete, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, na tur nashon, tribu i lenga i pueblo. El a bisa nan na un bos altu, Teme Dios! Dun'é gloria, traha aliansa ku Dios, pasobra e ora di su huisio yega. Adorá esun ku a traha shelu, tera, laman i fonteinnan di awa. Pasobra e Lamchi berdadero kende ta Jesucristo, te nos mester sigui manera Revelashon dieskuater versíkulo sinku, kuater i sinku ta bisa, Esnan ku no a wòrdu kontaminá ku e muhé ku ta sintá riba e bestia, pasobra nan a tene nan mes puru, bírgen, esakinan ta esnan ku ta sigui e Lamchi unda ke bai. Kema nan kombenio òf nan aliansa ta ku e Lamchi. Esakinan a wòrdu kumprá for di tera entre hendenan, anto nan no tin mentira den nan boka, i nan ta sin kulpa dilanti dje Lamchi, ta esnan viktorioso. Wak riba ken nan tin viktoria. I mi a mira, Revelashon diesinku versíkulo dos i tres, loke tabata parse un laman di glas mesklá ku kandela, i esnan ku a sali viktorioso riba ken? E bestia, riba su imágen, riba e number di su nòmber, pará riba e laman di glas ku arpanan di Dios duná na nan. I nan a kanta e kantika di Moises, e sirbidó di Dios, i e kantika dje Lamchi, bisando, Grandi i maraviyoso bo obranan ta, o Señor Dios Todopoderoso, hustu i berdadero bo kamindanan ta, abo, Rei di e nashonnan. P'esei mi ke laga Wendell tok komentá fu e kaminda mi a kuminsá papia di teme Dios, pasobra e ora di su huisio yega, anto adorá esun ku a traha shelu i tera. Pasobra esei ta e evangelio final eterno ku nos mester yega na dje. Ke men, tur e aliansanan ku nos a mira, ku nos a duna deskripshon ku a wòrdu hasi, manera bo a bisa Wendel, ta pa yega na fin. Mi ke pa bo komentá tòg, pasobra nos ta bai serando e programa. Sí, bo a menshoná e parti di tera i tur ku ta biba den tera lo adorá e promé bestia. Hopi bia nos ta papia di adorashon, anto nos ta papia di adorashon nos ta nos ta pensa riba un un akto loke nos bisa spiritual des si si den iglesia kaminda nos ta bai kanta des òf kere algun nos bisa kosnan e tin di aber ku kere si no pero hopi bia nos ta maria un kos spiritual kos no dus adorá ta nifiká kere i obedesé. Juist. Ok, esei ta adorá, kere i obedesé. Anto, kere kualkier kos, den kualkier direkshon ta adorá. Paso, whatever kos ku hende kere, for di un kos mas simpel I someté na dje. Someté na dje ta un Sea ta lealtat na Dios òf ta un deslealtat na Dios e ta. Ok. Ok? Bon bon Dus e eh. por ta gewoon leinan di un pais, pero e echo ku mi ta kere ku e lei ta bon, mi ta kere den dje, anto mi ta pas'é, ta demostrá mi lealtat na Dios òf mi deslealtat na Dios. Bon bon. Ok? Anto den e kuadro ei ora ta bisa, i mi a mira un otro bes su bisa for di tera, den ora nos ta lesa Revelashon diestres, anto mi ta bai na versíkulo, mi bai na versíkulo diesdos, i e ta ehersé outoridat di e promé bestia den su presensia, i e ta hasi tera i esnan ku ta biba den dje adorá e promé bestia kende su herida fatal a wòrdu kurá. Adorá e promé bestia no ta nifiká ku nan ta bai bùig na dje den e sentido ei, den forma manera nos ta bisa hoy religioso, pero nan ta kere den su den su filosofianan. Amen. Nan ta kere den e loke e ta presentá komo solushon ei. Den loke nos a deskribí komo un biña ku Sí, ta hasi juist. nan Dus fuma. tur loke nan ku bo menshoná einan, CBDC, Laudato Si, dus tur e kosnan ei ta e solushonnan ku nos ta presentá na mundu. Juist. Pero e solushonnan ei tin direktamente, laga nos bisa, impakto riba kon hende, kon Dios a krea hende pa e funshoná realmente. Dios sea ta Pasobra. konektá ku obedensia na Dios òf deskone òf Sí. desobedensia. Pasobra, por ehèmpel, mi ta, ora mi bisa e ta, e ta, e ta afektá kon Dios a krea hende pa e funshoná. Por ehèmpel, Dios a krea nos pa nos funshoná ku un libertat, ku un konsenshi di libertat, un libertat di konsenshi. Juist. Ok, Dios a krea nos asina. Derecho ku tur hende tin. Derecho di libertat di konsenshi. Sí. Ok, dus ora bo mira ora Dios a krea Adam, El a bisa Adam di e palu aki bo no mag kome. Dia bo kome fo'i dje, lo bo muri. Bo ta liber, Adam, pa skohe ku bo ta kome òf bo no ta kome. Juist. Dus Dios a bai lag'é. Bo E ta bo. disidí esei. Sí. Wende Dios ta tene libertat di konsenshi, e tin ku pensa, rasoná si e ta kome fo'i dje si òf no. Pero Dios a bis'é ki ta e konsekuenshanan. Bo Dus bo. e kos ei, e ta e ta e ta e base di adorashon berdadero. Pasobra Dios no ke pa nos ador'é fòrsá. Ya. Dios ke pa nos skohe pa ador'é. Pero ora bo mira kiko ta sosodiendo awor den mundu, bo ta mira ku e libertat ei poko a poko ta wòrdu violá. Den tur e leinan ku tur e kosnan ku nan ta hasiendo ei, bo ta mira ku e libertat ei ta wòrdu violá. Ta p'esei ta bisa bo e imágen dje bestia. Amen. Ok, e nan lo nan lo adorá e imágen dje bestia. E imágen dje bestia ta un ta un laga nos mira ta un atake direkto riba e imágen di Dios. Ok, dus e kos klave, e kos prinsipal di e imágen di Dios ta adorashon liber. Anto e kos klave den imágen di e bestia ta adorashon fòrsá. Ok. Ok, anto esei bo ta mira ta tuma lugá. Anto Adorashon esei atrobe. ta mas o ménos e adorashon. Ador, juist. Dus ku Ok. nan ta bai pasa leinan ku ta kita libertat di hende fo'i nan. Anto nan ta pasa nan, anto bou di e preteksto ku ta pa hasi un bon. Pa un Ok, kos bon. pa un kos bon. Por Sí. ehèmpel, e leinan ku a wòrdu kambiá na Europa durante Covid ta bisa bo ku ora un ora un momento di emergensia bini, Ku nos tin ku laga nos biba e bakuna tur hende awor ku tin kuenti bo ta Bo ta disidí liber no bo mas. ta liber mas dus ta Pero bakuna ta kaminda bakuna tur hende. kaminda ta na na Europa tin e derecho di libertat Sí. di mas alto of e e e e e komo ta bisa e e korte. Juist, ok. Pero e leinan ei a wòrdu pasá anto hopi hende no sa. Ta nifiká e leinan ta kologá riba nos kabes. Ok, ke men nan a wòrdu pasá kaba, dus na Merka e mesun kos. Tur e leinan a wòrdu pasá kaba, nan ta yama nan leinan di di emergensia. Juist. Ok, dus e leinan a wòrdu pasá kaba, pero ora bo wak e kontenido di e lei di emergensia e ta violá bo derechi. Ok, e ta violá bo e derechi di bo konsenshi, ok. Pero ta ora un kos sosodé, nos ta bai mira e lei den aplikashon. Bon, bon. Pero e lei a wòrdu pasá kaba, ke men di ya e adorashon a tuma lugá kaba. Dus e ora ei Anto. tur hende ku someté mas o ménos su hende loke bo ta bisa vidente oyentenan por komprondé, ta un adorashon. Asina mes. Dus Pasobra tur bo ta hende. sometiendo Asina mes. na Asina mes. na na dictatorial di Asina di mes. di Asina e mes. gobierno, Dus e religion asina mes. Dus numero. tur hende awor, e gobierno a pasa e ley. Awor tur hende den e e comunidad cu ta di acuerdo cu e leynan aki ta adorando e bestia. Ok. Hopi Ok? bon Ta wèr. adorando e bestia. Ke men di awor aki, dus basicamente tur hende ya shelu tin tur hende separa kaba. Pasobra esnan ku ta bai di akuerdo kuné ta ki banda nan, esnan ku no ta bai di akuerdo kuné ta aya banda nan. Aleluya! Ok? Dus ya kaba, dus kada un di nos a disidí esei pa nos mes kaba fe ora nos a mira tur e leinan ku a wòrdu pasá, dus kua banda nos ta pará. Anto esei a tuma lugá, bo por bisa a tuma lugá i ta tumando lugá awor aki den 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 mundu. Ok? Dus esei ta e adorashon eigenlik di e di e bestia. Hopi bon. Serando awe tardi lo mi ke bisa loke mi por haña e palabra ku ta Sustainable Development Goal, ke men di un un desaroyo sostenibel pa alkansá un blanco. Sí. Anto ta esey ta sucediendo loke Wendell a splica, sea bo somete na esaki, bo ta adora sin bo sa, pasobra bo derecho di libertad cu Dios si a crea bo cune, Sí. ya bo a somete na e marca dje bestia, poco poco pero sigur. Sí, ta p'esey mes, ta p'esey mes Ellen White un cita ke ta bisa, e ta e ta conseha den e cita ey tambe pa nos studia Revelacion dieseis, pasobra e ta bisa den dje nos lo haña, laga nos bisa den un sentido informacion pa nos no yega na adora e bestia sin nos sa. Bon bon Wendel, danki awe tardi Ok, ku dus ta Wendel. pa nos por tene cuenta ku esei, pasobra bo ta yega na adora e bestia sin bo sa, si ora nos mira e cuadro ku nos a caba explica kinan, bo por ta di acuerdo ku un cantidad di cos ku bo mira, anto Keriendo ta pa bon. keriendo, keriendo ta pa bon. Por ehempel ta lobe un ley ku ta favorece homosexualismo. Sí. Ok, dus bo ta bisa no, pero mi ta kere ku e ley ta bon pasobra e ta e ta E e ta nan sòru pa nan tambe ta tambe, sí, hende. nan tambe ta hende ku tur eseinan. Bo ta adorando e bestia. Ok, Danki dus Wendel esei ku no ta bai eens ku esei. Danki ku bo por ta tei awe tardi den e programa Diálogo Universal. Mi ta kere nos vidente oyentenan tambe disfrutá i komprondé klaramente kiko a wòrdu papiá awe dor di e aliansa i aliadonan ku ta firma pa e último tempu di nos historia. Pues nos lo no bai sin hasi un palabra di oracion y nos ke pa bo compaña nos, amoroso Dios. Danki cu awe tardi un bia mas nos por a dialoga algun cosnan pa e vidente oyentenan tambe por compronde den ki liña di tempo y na unda nos ta, dicon aliansa y aliadonan ta wordo firma y pa nan por compronde y tuma decision pa nan tambe por ta na e banda corecto, e banda di Dios. I no adorá e bestia i su imágen, manera mi a lesa den Revelashon diesinku, versíkulo dos i tres, ku nan tambe por tin viktorioso, i nos tambe ku ta trese e programa, ku nos por kanta e kantika di Moises i e kantika dje Lamchi, ora e reinonan tin di someté na e Lamchi, ku ta nos Señor Jesucristo, pa e establesé su reino pa tur eternidat. Danki, Señor, pa tur loke bo a hasi. Atraves di nos ku ta trese programa i esnan ku a mir'el pa nan por komprondé, nos ta pidi i roga huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi i presioso nòmber di Kristu nos Señor. Amèn. Aleluya. Un felis atardi te otro siman ku poder di Dios den boso programa Diálogo Universal. Chao. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, Hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na shete seis shete 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos shete seis shete 32 11 i pa bo bruidsboeket, korsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu. Ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil, na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat, problema ku prenshon, kolesteròl, I diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho. Òf seis seis 81 3 56 òf 86 82 9 6 dos. òf 523 88 34. Sèptèmber special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti tres ochenta i ocho trinta i kuater. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou.